Mariga ke paka ya ngwaga e go nnang serame fela thata go gaisa dipaka tsotlhe tse 4 mo ngwageng. Jaaka re le mo pakeng ya mariga jaana, bolwetse jwa mohikela e nna thораboroko. Ka jaana re itemogela dipalo tse di golang ka mmetela tsa bolwetse jo. Thulaganyo ya tsa botsogo gompieno e tla rutla e atlolosa dithuto ka bolwetse jwa mohikela gore re tlhaloganye go le gontsi thata ka bolwetse jo. Re simolola thulaganyo ka go utlwa ka tlhaloso ya mohikela. Mohikela ke bolwetse bo bo amang dikarolo tsa mahatla. Ka Sekgowa re o bitsa common cold and flus. Ke malwetse a leng goreng a tsamaisana a bapile mme a na le pharologanyonyana. Dikarolo tsa mahatla tse mohikela o di amang bone ba common cold bo re tlwaetseng thata tota go bitsa mohikela bo ama dinko le mometso go le gantsi. Flu yone le yone ama dinko mometso mme be kgona go welela le kwa tlase go kama kwa mahatleng. Malwetse a otlhe ka bobedi a bakiwa ke mogare o ka Sekgwa re o bitsang virus. Di-virus tsa teng di dintsi tse di dirang bolwetse ba common cold. E tlwaelesegileng thata ke e bitswang rhinovirus ka Sekgowa. Ha ba flu bone bo dirwa ke virus e bitswang influenza virus. Bolwetse jwa mohikela ke bolwetse jo bo tshelwanang ebile bo ama makgwao. Mme gone motho ka batla go itse gore mohikela o ka tshelwana jang. Bolwetse jwa mohikela ke nka simolola pele ke re ke bolwetse jo e leng gore bo ama the respiratory system kana ke re mo karolo e leng gore mo mmeleng ke e motho a hemang ka yone go tsenya phole go ntshatsa ko ntle mo mmeleng. So bo anama ka tsela e leng gore ha ile gore ke ntsana ke amilwe ke bolwetse jo kgotsa ke mo environment e tshwale re mo go yone e ke ha go yone ye e tla bo gore ha ke go tlhola kana ke thimola go tla bo ke tlogala matute kana ke re di germs tse di bacteria kana virus e khosang bolwetse jo. Ha motho mongwe a tla ha morago ga me ke sena ntse ke tlogala matute ao go ra gore o tla be le ena a ka ngwa ke bolwetse jo ka gore go tla be go kokomela mo bo ditafoleng ya ka rena tafoleng tsana ha ke tla ke tshware ke be ke isa ko molomong kana ko dinkong kana ko matlhong a me ke yone tse leng gore go ka tsena ka gore respiratory rona kana e bereka ka molomo le dinko. So go ra re tla be ke ha mogare o tshona gore o tsene mo go nna kana le ha ke le gore ke a tsama mo environment e le gore matute a tsa santsa a le mo pheng ka ke re nkare ka pua se nkare a suspended. Ha ke heta ke kgona go a hemela mo go nna through dinko kana le gano ha tsena mo teng a go hala khosa jone bolwetse jo. Go gothola kgotsa go ethimola ga molwetse wa mohikela yo o sa thibang molomo kgotsa nko go amana le didirisiwa tse di kgothelesegileng ka mogare wa mohikela ke dingwe tse di ka anamisang mogare wa mohikela. Seemo sa bolwetse jwa mohikela ke se se ntseng jang mo lefatsheng la rona. Mo lefatsheng la Botswana o tla gakologola gore mo dikgweding tse di ha morago ngwaga ga e simologa go ne go na dipula mme re lemoga go na le phetogo monongwaga ga re tshwantsha le dingwaga tse di hitileng. Re ntse re tlwaetse jalo gore malwetse a nna mantsi ka paka ya mariga mme ka ntlha ya dipula tse neng di nna ha bo January ba ntse ba hela re lemogile yalo gore di-case tsa rona tsa flu di ya go godimo e sa le go simologa jalo go itlhela mo nakong ya gompieno re bona hela ntse go tsweletse gona le koketsego ya bolwetse jwa flu kana one mohikela. Bolwetse jwa flu kana jwa mohikela hela jaaka malwetse a mangwe go na le batho ba ba kgethegileng ba eleng gore wa ba gatelela kana wa ba tshabelela. Batho ba ke batho ba eleng gore already ba setse ba na le masole a mmele a gatelesegileng kana a santseng a gola. Jaanong batho ba tsenya bana ke bagodi ke batho ba ba tshelang ka malwetse a mangwe a ra bitsang chronic illnesses le bomme ba ba itsholohetseng.
re mo nakong ya mariga mme ke gone ha re sologelang gore malwetse a kgotlholo a ka nna mantsi teng jaanong motswana ko gae o tshwanetse o ra itse gore mo nakong e bana ba apesiwe bothitho kana batho botlhe hela ka gore flu ga e tsene ba nneng ke ba badile hela ba masole a mmele mongwe le mongwe o ka tsenwa ke flu jaanong go apara bothitho go jewe dijo hela tse di itekanetseng tse ka sekgwa re di bitsang re balanced diet a re direng physical activity go nonotsha one mahatlha a rona jaaka re mo pakeng ya mariga jaana lephata la botsogo le itemogela dipalo tse di oketsegang tsa batho ba ba amiwang ke bolwetse jwa mohikela ta jaanong re ithute ka dikai tsa bolwetse jo dikai tse batho ba di itemogelang ha bana le bolwetse bo ya ka ke setse ke boletse ke malwetse a mang dikarolo tsa go hema dikai tsa teng e nna dinko gore motho o nna le gone go ethimola dinko di kgona go bloka kgotsa a tshologa le one mamina mo metsolo one o nna botlhoko wa ngwangwa mmele le one o kgona gore o ka nna botlhoko a nna le ditlhabi hela mmele o ketekegile o kgona gore ba ka nna le mogote mme ebile e le nngwe ya dio tse di kgonang go harologanya yone common cold le flu go le gantsi flu balwetse ba teng ba nna le mogote ha common cold ba sa nne le mogote le ha mo baneng ba bannyane ba dingwaga tse di kwa tlase ga 5 ha bana le one mohikelanyana lo re itemogela le gone gore ba kgona gore ba nne le mogote go nna gape le gone ya lo goreng ba ka nna le tlhogo e opang mme nngwe ya dipharologanyo gape e re harologanyetsa ngone malwetse a tsamaisanang a tshwanang ke gone goreng flu motho a teng o nna le go gatelelwanyana thata mo kgonang go itlhela gongwe malatsi a mabedi a mane o le mo dikobong hela o sa tsogo o gateletswe thata mmele a lo le bokiti dikai tsa teng di le dikgolwanyane ha re di tshwantshanya le tsa common cold tse le re motho a teng ga gatelelwe thata ye nngwe pharologanyo ke gone goreng flu dikai tsa teng di tla hela ka pele go tlhagogela ka pele while common cold o tsa malatsinyana di tla ka bonya dikai tsone tseo pele ga thulaganyo ya go ikhutsa re ithutile gore go hema ka thata letsapa le le feteletseng mogote o go godimo le tse dingwe ke dingwe tsa dikai tsa mohikela ta jaanong re ye ko setšhabeng re utlwe gore se dira eng go fokotsa diphatsa tsa go ka tsenwa ke bolwetse jwa mohikela ke bidiwa Headman Molaletsi mo jwaneng a ka le bona ke apere bothitho yana ke sone se le gore ke le ka go avoida gone gore ke tsene ke malwetse a amanang le tsa paka e re le mo go yone paka ya serame e leng gore le ke rotloetsa le bangwe ba e leng gore ba kontle kwa gore hela ka rona re bona gore go tshwanetse gore le rona re itshireletse kana re leke go lwantsha le flu tsa gompieko tse di tlang ka mehutahuta le a re le bana ba rona re ba lebelele diemo tsa go nna jaana gore le bone ba se ka ra iphitlhela ba le mo di-flu mme re ka re netatsa gore ngwana o tsene ke flu jang re ka lemoga ngwana gore o tsene ke flu ka dikai tsa bo go gothola tsa bo go gotela jalo mme hela se le se tshwana se tshwanetse gore se dire gore re itse gore ngwana o ka tswa bothata e leng ke gone hela gore mo ise ko tleliniking ba bongaka gone ba kgone go bona gore ke flu e ka alahiwang jang motswana kwa gae re ka mo rotloetsa thata gore a re ne re tswelele re itlhokomeleng ba gaetsho re diriseng dibipamelomo re apareng bothitho re je le dilo tse e leng gore di ka oketsa le masole a mmele kana tse e leng gore di na le vitamin C thata e leng gore e kana e lwantshana le bolwetse ba flu nna nka le gakolela gore mo nakong tse tsa mariga re tlhokomele bana phakela re make sure gore bana ba jele dijo tse di bothitho bana ra ba tlhapisa re ba apesa bothitho ga go na le mongwe o na le flu re leke go cleana re bule difestere gore re ikhaphe mo go ene gore re se ka rotlhe ra jwelelwa ke flu mo pakeng ya mariga batho ba tshwanetse go itlhokomela jang gore ba seka ba miwa ke mohikela
gore re ipabalele mo bolwetseng jwa flu ba mohikela tota gore bo ska ba re hiketsa ke gone goreng ha re na le yo nang le flu ko lapeng re se ka ra nna re kgobokane le ene re se ka ra amana le ene thata le gone gape ke gore ha o na le bolwetse jwa flu o thibe molomo le nko ha o gotlhola kana o etimola se sengwe ke gone gore ke lemogile gore le dibiba molomo mask di a re berekela ha go le mariga yana re ka di dirisa gone gore re leke go hema bolwetse jwa mohikela gore tsena se sengwe ke gone gore re apare diaparo tse di bothitho ha go le mariga le gone gore bana segolo bogolo re ba jise dijo tse di bothitho kana go tsotlhe re ba nose metsi kana di derenkenyana tse di seng tsididi kana go tsotlhe se sengwe gape ke gone gore ko lape ha re le ko lapeng re ise re tle go kopa dithuso mo bookelong re ka lemoga gore re ka itirela metsinyana a bothitho ko na re nnang re anwa metsinyana a teng o ka tsenya matutenyana a lemon go bontso e le ona wa anwa le gone gore re nne ra ramela go le ka gone gore re bule mahata go thapa diata ka metsi a phepa kana go tsothe go dirisa dibolaya mogare kgotsa sanitizer ka puo ya sekgowa fa ile teng go ikgapa mo go bothe ba ba nang le dikai tsa mohikela le tse dingwe tse di ka dirwang go fokotsa diphatsa tsa go ka tsenwa ke mohikela ga motho a itemogela gore o na le bokoa jwa mohikela o ka dira dife dilo tse re ka di dirang ha re itemotse dikai tsa yone flu kana mohikela ka re bitsa bolwetse jo go lwantsha tsone dikai tseo ka gore gona kalahi le tlhamaletseng go te kalahi ke a bolwetse jo ra ala ha dikai tse di tlang le bolwetse jo ya no mme hala tse di teng ke gore motho o ka nna a khipile mmele go le hydrated ke gore a nwe metsi gore mmele go o nne le metsi a mantsi mo teng gore o thuse gore mogare o lwantshiwe ke ka gore dipatso di supa gore ha o na le if you are well hydrated mmele wa go ka kgona go lwantsha mogare o go kobela ko ntle lebaka le lengwe ka nna gore re rotloetsa batho gore ba nne le enough rest because dipatso le tsone di supa gore ha o restile thata o ha mmele wa go sebaka sa gore o kgone go lwantshana le megare e khosang malwetse ka bontsi gore o e lwantshetse ko ntle mo re ka buang ka gone ke go ja dijo tse na le dikotla tsa di-vitamin C mo tle re citrus rich fruits dipatso di supa yalo gore citrus rich fruits kana vitamin C di na le di-properties tse leng gore di thusa go lwantsha virus yone e khwiswang ke di-flu le di-common colds so dijo tsa teng di ka akaretsa bo dinamune bo dinaraki bo di-lemone le maungo a mangwe a akaretsang bo diapole a di itlhalwa mo go tsone maungo ao so ha ile go le paka ya e ke sa tswa gona nkwala mo karolo ya ntlha gore ha re mo pakeng ya mariga re boletswe ke yone bo re bo tshabela mo gone batho ba ka rotloetsa batho ya gore ba nne ba ikatumetsa gore ba nne le tsone maungo a mohuta o mo pakeng eo se sengwe gape se se lemogilweng se ka thusa re le ko lapeng ha motho ana di ka itsa flu kana yone common cold ke gore ha ona le hani tsina ya dinotshi dipatso tsone di supa gore tsina ya dinotshi ena le one property ya gore ka lwantsha virus kana di bacteria tse dingwe tse di khosang one malwetse a respiratories so how we dirisa le one e ka thusa mo gone mo metsi a mollo kana a bothitho a thusa gone gore ka gore nngwa di ka itsa tsa mohikela ke gore go kgona go nna le gone go baba ga mo metswa kana go ke scratchy throat ka pua se so go go ntsa lo metsi a bothitho a go kolobetsa go mo metswa ga gore o helele gore
wa relivega mo seemong sa teng seo. Se sengwe gape se re ka re se rotloetsang ke itshidilwe mmele. Tota itshidilwe mmele e botlhokwa yala mo malwetseng otlhe le se bolwetse jwa mohikela hela. Mmele ha o nna o itekanetse o nna le yone tšhono ya gore ha malwetse a tla mo go one o bo kgona gore o itwele mo go one o se ka itlhala gore mmele wa gago o bokoa ka ntlha tsotlhe le gore ha bolwetse jo bo tsena bo a go yala bo heketsa mmele wa gago o sa kgone go ikemela yanong itshilwe mmele re rotloetsa yala thata le yone ka gore ke ngwa dio tse di thusang mmele gore o build up kana o ikagele masole a wene a nonogileng gore ka moso a bolwetse bo jwa selebe go sepela botla a bo le mo seemong sa go itwantshetsa bolwetse jo. Mo godimo ga mo gape ha le gore dikaitse o di lwantshe ko lapeng ga gona tokagalo e tlang thotloetso ko re anong o tle mo go ba bongaka o tle go thusiwa ka kalahi e malebene gore ka ke sa tswa go bua gore kana tota gona kalahi le go teng ke ya bolwetse jo ra be ra la re lebile dikai so re rotloetsa thata gore motho a batla mo bookelong go tla go tsa melemo ya hapegileng e leng gore tla be e itebagantse dikai tse e leng gore wa di supa ka nako eo. Abo a rialo motho wa maloba a re moroto wa esi ga o ele se se raya gore re tse boikarabelo re le setšhaba ka bongwe jwa rona re le malapa le makgotla a ikemetseng ka nosi go thibela le go lwantsha bolwetse jwa mohikela mo pakeng ya mariga. Ke eng se re ka se dirang re le setšhaba go thibela bolwetse jwa mohikela? Bolwetse ba flu se ke se itseng gore ke bolwetse bo re tshelang ka bona bo tshela mo go rona ka dinako tsotlhe. Ga botla go tsena o tshwanetse gore o nne gore ha o ikutlwa le dikai tsa flu o tshwanetse go rwala maske wa nna o nwa metsi a bothito every morning go leka gore mmele le one o thuthale wa apare dio tse di bothito. Nna ke le motsadi maitsho sabe sa ka mo go bongwana ke gore ba ska ba tsanwa ke flu ke le ka kana go tsotlhe gore ke bona gore ba apere bothito ba ja bujwe tse di bothito maphakela ke a tsoga ke a ba tlhapisa ba sekolong ke ba ha dinyana tse di bothito gore ba tsame le bone ke bona gore ba bothito ba thuthahetse. Flu e ka go tsena ile gore ga o apare o tsena ke serame ke ga go la ba go malape gore ba apare go tsididi o se ka tsama mo serame o sa apara o tlhatlaganya tse di kgologolo tse di mo maifing mo khetsing e kgologolo ele o ntse o tlatlaganya o tsamaye mo serameng o apere o tsenye mask ga re phefo e tsididi ena e phapalatsa dinko o tsenwa ke flu. Rona le bongwana ke re tlhokometse ka go dira yana ka go apara diaparo tse di bothito le go tlhapa ka metsi a bothito le go rwala dimaske ga ba sekolo le gore go na le dipheonyana gore se ka ba tsenwa ke pheo mo dinkong. Ha ba setse ba amilwe ke flu ke ba tlhatlhagela metsi a molelo ba anwa gongwe ke a tsentse lemone kana ginger ke be ke ba nosa. Gore ngwana ke a se ka tsenwa ke flu ke mo apesa dilwana tse dintsi ke gore ke mo tlhatlhaganyetsa dilwana be ke mo apesa dikobo tse dintsi a godimo ga moo ke mo tlhapisa ka metsi a bothito a lekanetseng ke be ke tswala le ntlo gore a se ka tsenwa ke serame. Ga ngwana ke a ka tsenwa ke bolwetse ba flu kana mohikela ke ikatumetse ha kokelong a tleliniking gore ke kopa thuso. Lephata la botsogo le tswelela ka go ta ka mananeo a go thibela le go laola malwetse a farologaneng le ba mohikela tota. Maikaelelo magolo ke go isa ditamelo tsa botsogo ko setšhabeng mo go bothe ba ba di tlhokang. Lephata le dira se jang? Seabe sa rona re le ba lephata la botsogo ga go tla ko gone malwetse a mohikela ke gone a le gore re simolola ka go ruta setšhaba health education go ba ruta ka tsone dikai tsa bone bolwetse ba flu le gone gore dikai tse ha batho bana le tsone ke ba dire jang dikai tse reng bana le tsone ba be ba tshwanela ke gore ba tle go go rona ba botsogo le gone yalo go ba ha
treatment kana kalafi mo go bone ba ileng gore ba be ba tsile ko go rona re lemoga gore ba nna le bone bolwetse bo kalafi e leng gore e hiwa mo dikokelong le dikokelwana tsa rona hela ka bophara tsone tsa lephata la botsogo le gone gape a ka ntse re nna re bona balwetse ba na le tsone le dikai tsone tsa mohikela yana re nna ntse dipalo tse le tsone re di kwala re nna le tsone re le ba lephata la botsogo dipalo tsone tse e leng gore re di ba leitlho gore ha bolwetse bo tswa mo taolo re bo re itse re ka hetola eng ha kae go leka go laola one bolwetse ba mohikela mo Botswana mme gape se sengwe le gone mo lephateng la botsogo re na le babereki ba ba harologaneng ba ileng goreng ba ha ditlamelo bone balwetse ba ileng goreng ba tla ka tsone dikai tsa flu ya ka re na le baoki re na le dingaka re na le ba health promotion ba ba thusang ka gone go ka rutuntsha setšhaba ka tsone bo dikai tsa flu le gone goreng ba ka iphema jang a ke ko malapeng gore ba ska ba tshalana mogare wa flu kgotsa le gone mo go rona mo dikokelwaneng jaana re ba ruta le gone goreng re dire jang gore ba ska ba hella ba ka tshalana mogare wa flu re na le tsone bo dilebo tota ditirelo ya tse di harologaneng tse di kgona gore re ka dira di-test mo bathong ba batlang ka dikai tsone tsa mogare wa flu se sengwe gape bone balwetse ba ba tlang ka dikai tsone tsa mohikela tse re ba ha melemo mahala mo dikokelong le dikokelwana tsone tsa ga goromente tsa lephata la botsogo e lekang go ritibatsa tsone dikai tse balwetse ba tlang ka tsone bolwetse bo ba mohikela ke bolwetse bo tshalanwang ya ka e setse re boletse so re rotloetsa gore batho ko malapeng hela tota kalafi simolla ko malapeng so ha ona le dikai tsone tsa flu le ka gore o iphaphe mo go ba o tshelang le bone gore o ska hella o ba tshela bogolo jang ba ba tshwanang le bana ba bannyane bo mme ba ba itsholofetseng bagodi go bula le bo matlhaba phefo ya le gore phefo e kgone gore e tsene e circulate gore mogare o tla bo tsamaya gone mo phefong go dirisa dibipa molomo di mask le gone ya le gore ga ona le bo go ethimole ka tsela e leng gore matute one a ga wa gase mo go ba bangwe go dirisa le bo di bolale megare o tlhapa diatla ka molora le metsi gore ha ile gore matute a ka tswa saletse mo diatleng tsa gago le gone goreng o nwe metsi a mantsi wa apare le dilwana tse di bothito le dijo o je dijo tse di aga mmele bogolo jang tse di na le dikotla tse di tshwana le bo vitamin C ya naka bo surunamuni bo namuni go leka gore le one mmele o thatagale o itekanele go leka go lwantsha one mogare wa mohikela lefoko la mela bogelo ke gone go rotloetsa Batswana jalo goreng ha bana le dikai tsa flu tse re setseng re dinang kotse a ba iketumetse ga go rona ba botsogo re ba hebo ga kuludi re ba he le kalafi bolwetse buisi bogole le gone ya le goreng ba salemela wana merago e leng gore gangwe le gape re nna re ba gakolla ka yone se sengwe gape le gone ya le goreng kana ha ba itekudisa le ga go rona le tsone dipalo re nna ntse re nna le tsone re be re ka ba bolwetse leitlho re itse gore a ile gore bolwetse bo tswa mo taolong re ka dira jang re le lehatshe go ka ha se ka jaaka go kile ga nna le mogare wa H1N1 o e leng lesika la flu lone o bo swine flu tse di diragetseng ha morago ka dingwaga tsa bo 2009 hale e leng ya malwetse a neng a tswa mo taolong hela lehatshe ka bophara so go nna ntse ba itekudisa ha go rona le gone go re thusa gore re kgone go lemoga malwetse ka pele ha ile gore a hela tswa mo taolong.